Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, yog tias koj lub máy tính nws dhia tsis muaj zog lawm no ces koj los saib kuv qhov video no na, tej zaum yuav pab tau koj me ntsis thiab no na yom. Ua ntej no peb mus kaw cov chương trình chạy no hệ thống na, nej mus rau nram qab no, nej mus rau qhov no na. Lub no yog Win 10 na, ces yog tias nej cov Win 10 thiab no ces nej thiaj li ua caum li no, yog tias Win 7 ces nws yuav txawv zog na. Nej mus rau ntawm no, tag nrho cov no nws tseem tab tom dhia na yom, ces peb yuav kaw no ces nej ntsia ntawm qhov no, qhov no yog nws enable na yom, ces koj qhib koj lub máy tính tuaj no ces nws pheej, nws ua kiag hauj lwm nrog lawm na yom, ces nws hnyav hnyav li no na, yog peb siv tsis txog ces peb muab nws kaw mus no na. Nias tag nrho na, muab cov kab no pauv tag nrho mus ua disable li no na. Nyob ntawm nej seb nej nyiam tso lub twg dhia, tab sis kuv ces kuv tsis tso na, kuv muab kaw tag nrho na. Qhov no ces ua li no ces muab cov no kaw tag lawm. Ces qhov thib ob yom, qhov thib ob nej ntaus ntawm lub bàn phím na, nej ntaus ntawm lub bàn phím lub phím Windows, Windows thiab tus R na, Windows R ne. Nej mus sau hais tias pem li no yom. Muab cov no tshem kom tag dua lug mus na, Control A mus, muab xóa mus na, muab cov no xóa pais. Peb rov qab ntaus Windows R ib zaug thiab yom. Nias lub no na, lub phần trăm no, rau sau li no na, nej ua raws kuv qab li no na yom, nej ua li no na. Tag nrho cov ntau ntau no thiab yom, tag nrho cov ntau ntau no, nias Control A, Control A muab xaiv kom chọn kom tag na yom, ces peb muab pov tseg thiab, cov no peb muab lwv pov tseg kom tag thiab. No ces peb tua pais yom, peb lub thoob khib nyiab puv lawm thiab yom, peb lub thoob khib nyiab puv puv, muab lub thoob khib nyiab tshem kom tag du lug mus thiab na. Tsis tag li ntawd, ib qho ntxiv thiab yom, nej mus ntaus hauv no, nej mus raws li kuv mus na. Mus rau ntawm no yom. Nej mus rau kab sab no, rau kab sab no, ces nej nias rau lub no na. Vim nej lub ổ cứng no yom, ntev hnub ntev hli lawm ces nws yuav ua hauj lwm tsis zoo ces nej mus nias ntawm no. Nej nias li no ces nej nias sab tom no na, nej nias rau lub no na. Thaum nws dhia li no tag lawm ces tau lawm na, tseev li no xwb. Sim seb koj lub máy tính puas dhia ceev dua na.